أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله أوصيكم وإياي بتقوى الله وطاعته لعلكم تفلحون. Sidang jemaat yang dirahmati Allah, marilah kita sama-sama mempertingkatkan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala dengan bersungguh-sungguh melaksanakan segala suruhannya dan meninggalkan segala larangannya. Mudah-mudahan kita menikmati kesejahteraan dan keberkahan hidup serta berbahagia di dunia dan di akhirat. Mimbar kali ini akan membincangkan tajuk Maqasid Asy-Syariah teras pemerintahan negara. Sidang Jumat yang dirahmati Allah, dalam fikih Islam, ketua negara atau pemimpin umat Islam disebut dengan beberapa nama. Antaranya seperti khalifah, imamatul kubra, pemimpin utama atau tertinggi, al-imam, waliul amri, imaratul mu'minin atau amirul mu'minin, imam al-muslimin, sultan, dan al-malik, raja. Maka menjadi beberapa dasar yang wajib dipikul dan dilaksanakan oleh setiap yang bernama pemimpin sesuai dengan kedudukan masing-masing, sebagaimana yang dinyatakan oleh Al-Imam Al-Mawardi dalam kitabnya Al-Ahkam Asy-Syaitaniyah. Antaranya, pertama, memelihara din al-Islam mengenai asas-asas yang tetap dan juga tentang perkara-perkara yang telah disepakati oleh ulama. Kedua, melaksanakan hukum di antara pihak-pihak yang bertelaga serta menyelesaikan setiap perselisihan yang timbul. Ketiga, menjalankan setiap hukum dan perintah yang Allah Subhanahu wa taala amanahkan kepada manusia, agar hak Allah tidak diabaikan dan dapat pula melindungi hak manusia dari kerusakan dan kemusnahan. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Al-imamu ra'in wa mas'ulun an ra'iyati. Maksudnya, setiap kamu adalah pemimpin dan setiap daripada kamu akan ditanya berkenaan kepemimpinannya. Seseorang imam ketua negara adalah pemimpin dan dia akan disoal berkenaan urusan kepemimpinannya. Hadis riwayat Imam Al-Bukhari. Sidang Jumat yang dirahmati Allah, Islam telah menetapkan maqasid asy-syariah sebagai salah satu asas utama kepada seseorang pemimpin di dalam melaksanakan tanggung jawab pemerintahan negara. Secara mudahnya, maqasid al-syariah ialah melakukan kebaikan dan kebajikan bertujuan untuk menjaga tata susila, kepentingan dan sistem hidup. Allah Subhanahu wa taala menjelaskan di dalam Al-Qur'an bahwa perutusan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah untuk kebaikan dan rahmat bagi sekalian alam. Firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Anbiya ayat 107, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Dan tidaklah kami mengutuskan engkau wahai Muhammad melainkan untuk menjadi rahmat bagi sekalian alam. Mimbar ingin menyatakan bahwa maqasid al-syariah yang ingin dicapai ini perlulah menjadi tonggak dan alat tuju di dalam pensyariatan hukum hakam dan ajaran Islam. Perkara ini ditegaskan oleh Imam Al-Mawardi rahimahullah di dalam kitabnya Al-Ahkam Asy-Syaitaniyah bahwa pelantikan pemerintah disyariatkan bertujuan menggantikan tugas kenabian dalam menjaga agama dan mentadbir dunia. Manakala menurut Imam Al-Ghazali rahimahullah di dalam kitabnya Al-Mustafa bahwa 5 perkara pokok yang perlu dipelihara dalam maksud syariah itu sendiri ialah agama, diri, akal, keturunan dan harta. Firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Hajj ayat 41, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alladzina in makkannahum fil ardh aqamus salata wa atauz zakata wa amaru bil ma'ruf wa nahaw 'anil munkar walillahi 'aqibatul umur. Maksudnya, yaitu mereka umat Islam yang jika kami berikan mereka kekuasaan memerintah di bumi, nescaya mereka mendirikan salat serta memberi zakat, dan mereka menyuruh berbuat kebaikan serta melarang dan melakukan
pemerintah, maka menjadi kewajiban untuk meletakkan kepentingan agama di tempat yang teratas. Menurut Imam Al-Duwaini rahimahullah, bahwa antara tanggung jawab pemerintah ialah memelihara akidah dan amalan umat Islam sejauh yang boleh dilakukan, menghapus kekeliruan yang dibawa oleh peneluring agama, membatas amalan bidah serta penganjur-penganjurnya. Justru segala perkara yang merosakkan agama hendaklah dihindarkan. Penyelewengan akidah wajib dibatas. Dengan menjaga agama akan menjadikan seseorang itu adil dan berintegriti. Tidak akan membenarkan berlaku sesuatu yang akan merosakkan akhlak dan moral. Mereka yang tidak beragama akan lemah akhlaknya dan hilang semangat patriotik dan jati dirinya. Dan tidak mustahil akan menggadaikan kepentingan negaranya demi memenuhi tuntutan hawa nafsu. Namun, perlu diingat di dalam kita menjaga agama, berbagai cabaran, ancaman dan penyelewengan yang perlu diatasi. Lebih-lebih lagi masa kini. Antaranya gejala ajaran sesat Syiah, aliran pemikiran pluralisme, sekularisme, liberalisme, LGBT dan lain-lain lagi. Kedua, menjaga nyawa. Islam mengharamkan penumpahan darah dengan jalan yang tidak benar. Apabila nyawa tidak terpelihara, maka negara akan musnah. Ketenteraman dan keamanan akan hilang. Rasulullah SAW bersabda yang bermaksud, seseorang Islam itu ialah yang mengamankan kaum muslimin melalui lidah, bicara, dan tangannya, puasa dan perlakuan. Dan orang yang beriman pula ialah orang yang dipercayai oleh orang lain dalam menjamin nyawa dan harta benda mereka. Hadis riwayat Imam At-Tirmizi. Ketiga, menjaga akal. Akal wajib dipelihara dan dipupuk dengan nilai-nilai murni dan nilai-nilai mulia dan ilmu. Semua unsur yang menjurus pada kehilangan akal seperti arak, dadah dan film yang berunsurkan pergaulan bebas, kongsi gelap, pluralisme dan sebagainya, yang pastinya merosakkan pemikiran atau pertimbangan akal, wajib dibantas dengan setegas-tegasnya dan segera. Sesungguhnya film mempunyai kesan psikologi yang sangat kuat mempengaruhi akal manusia, karena ianya boleh mempengaruhi sistem nilai serta apa yang diyakini atau dipercayai oleh seseorang yang terdedah kepadanya. Maka sepatutnya isu ini juga perlu diberi perhatian serius dan diawasi secara berterusan oleh pihak yang berwajib. Keempat, menjaga maruah dan keturunan. Keturunan wajib dipelihara demi menjaga sistem sosial dalam masyarakat Islam. Bayangkan apabila keturunan telah rosak dengan sebab menyalahi syariat dan tabi'i manusia, seperti perzinahan, liwat, lesbian, gay, biseksual dan sebagainya, serta anak-anak luar nikah yang tidak menentu keturunannya, maka struktur keluarga dan sosial pasti akan menjadi kacau bilau dan akhirnya akan runtuh dengan sendirinya. Kelima, menjaga harta. Dalam menjaga harta, Islam telah menggariskan prinsip yaitu al-'adl wal ihsan. Pendekatan Islam amat politik berat soal keadilan dengan mengharamkan segala bentuk penindasan, peras hukum, amalan riba, penipuan, rasuah, monopoli yang tidak seimbang, cetak rompak, menipu hak intelek, manipulasi pasaran dan segala bentuk penyelewengan atau perkara-perkara yang menzalimi dan merugikan pihak lain. Sidang jemaat yang dirahmati Allah, di negara kita, kerajaan telah menjadikan mafasid al-syariah sebagai teras pemerintahan di negara kita. Inilah yang diusahakan oleh pemerintah melalui kementerian, jabatan, agensi di bawahnya demi kepentingan rakyat dan negara. Kita juga dapat melihat bagaimana kesungguhan pihak pemerintah dalam menjaga segala kepentingan yang berkaitan dengan kehidupan dunia dan agama, seperti keamanan negara, keselamatan nyawa dan harta benda, kebajikan rakyat, keselamatan akidah serta kemudahan menunaikan perintah Allah. Justru kita sebagai rakyat, lebih-lebih lagi sebagai umat Islam yang telah diajar agar taat dan patuh kepada pemimpin selagi tidak bercanggah dengan syariat, kita hendaklah bersyukur di atas segala nikmat yang dicapai selama ini dan mesti menyokong segala usaha baik pemerintah yang melandaskan teras tersebut. Mengakhiri khutbah pada minggu ini, marilah sama-sama
keimanan kepada Allah Subhanahu wa taala. Dengan memperbanyak amal kebajikan, berhak mulia sesama insan, menjalankan tugas dengan jujur, menjauhi segala perbuatan dosa dan maksiat. Marilah sama-sama kita menghayati firman Allah Subhanahu wa taala di dalam surah Al-Isra ayat 7. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. In ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asa'tum falaha. Fa idza jaa wa'dul akhirati liyasuru wujuhakum wa liyadkhulul masjid. Waliyadkhulul masjid kama dakhaluhu awwala marratin wa liyukabbiru ma 'alal tasbih. Maksudnya, jika kamu berbuat kebaikan, maka faedah kebaikan yang kamu lakukan adalah untuk dirimu. Dan jika kamu berbuat kejahatan, maka kesannya yang buruk berbalik pada dirimu juga. Oleh itu, apabila sampai masa janji membalas perbuatan durhaka kamu kali kedua, kami datangkan musuh-musuh kamu untuk mengurungkan muka kamu dengan penghinaan dan keganasannya, dan untuk memasuki masjid, yaitu Baitul Maqdis, sebagaimana mereka telah memasukinya pada kali yang pertama, dan untuk menghancurkan apa saja yang mereka kuasai dengan sehancur-hancurnya. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa